tal? ¿Cómo estáis? Bienvenidos un día más a mi canal. Para los que no me conozcáis, soy Pilar Roncalés, soy pediatra y en el vídeo de hoy vamos a hablar del bruxismo. Quedaos a ver el vídeo si os interesa el tema, no os olvidéis de suscribiros, darle a la campanita para recibir las actualizaciones y seguirme en mis redes sociales. Hace unos días me pedíais por Instagram que os hablara del bruxismo, qué es, qué podemos hacer para evitarlo y por qué afecta a nuestros hijos. Pues bien, el bruxismo es el apretar o el rechinar los dientes y es una patología relativamente frecuente en la edad pediátrica, solo que hay veces que podemos no detectar. Generalmente ocurre durante el sueño. Podemos escuchar ese ruido característico que hacen los dientes de nuestro hijo mientras duerme, aunque hay veces que lo pueden hacer también durante el día. Como ya os digo, es mucho más frecuente de lo que parece y es especialmente frecuente en niños pequeñitos y conforme el niño va creciendo suele ir disminuyendo. Hay épocas, como ahora veremos, en los que es más frecuente y también hay algunas patologías, algunas enfermedades en las que el bruxismo aparece con mayor frecuencia, como son los niños con problemas neurológicos, en los que es más frecuente que aprieten los dientes, o en los niños que tienen maloclusión dental. También los niños con síndrome de Down pueden tener más bruxismo que la población general. Como os decía, hay épocas en las que es más frecuente, pero no se sabe cuál es la causa exacta del bruxismo. Se ha relacionado clásicamente con los parásitos, con tener lombrices, pero esto no está demostrado. Es verdad que cuando salen los dientes, cuando empiezan a salir los dientes, sí que los niños pueden apretar más y hacer esos ruidos característicos y generalmente luego se les pasa. También suele haber factores genéticos implicados, factores dentales, como os decía, en la maloclusión es más frecuente el bruxismo, o también por factores psicológicos, trastornos del sueño, estrés, ansiedad, sobre todo en este caso en niños más mayorcitos y adolescentes. Generalmente, y puesto que la mayoría de las ocasiones es un trastorno pasajero, no suele producir síntomas más allá de ese ruido que puede ser más o menos molesto. Pero cuando esto se prolonga en el tiempo, sí que puede producir un desgaste en los dientes, puede producir también dolores en la zona de los maseteros, que es este músculo, y producir también una hipertrofia del mismo, producir trastornos en la salida de los dientes definitivos, puede producir un aumento en la sensibilidad dental, cefalea, que es lo mismo que el dolor de cabeza. Son niños con dolores de cabeza, sobre todo cuando se levantan por la mañana. No hay una prueba diagnóstica específica que nos vaya a dar el diagnóstico de bruxismo. Generalmente nos lo contaréis muy bien los papás y otras veces podemos detectarlo a través de una exploración al niño. La valoración normalmente la hacemos los pediatras, aunque sí que solemos recomendar una visita al odontopediatra, al dentista, para que haga una valoración más específica de la boca del niño. Y en cuanto al tratamiento, normalmente, puesto que es algo temporal, nos requiere de un tratamiento específico. Es verdad que sí que solemos intentar atajar la causa, es decir, si hay problemas en la dentición requeriría un tratamiento específico. En el caso de los niños más mayores, con ansiedad, con estrés, habría que intentar indagar y tratar de determinar qué es lo que lo está produciendo, intentar ayudar al niño desde un punto de vista más psicológico. Y por supuesto, aunque en los niños pequeños no haya que poner un relajante muscular, todo lo que sea intentar que se vaya a dormir calmado, relajado, siempre va a ser beneficioso para el peque. Os recuerdo los vídeos en los que hablábamos del sueño infantil y cómo podemos ayudarle. En el caso de que sea un niño más mayorcito, con la dentición, con los dientes ya definitivos, sí que el odontopediatra podría valorar el poner una férula de descarga. Se trata de una protección de los dientes que intenta evitar el bruxismo, intenta disminuir los síntomas y proteger a los dientes de este desgaste del que hablábamos. Espero que este vídeo os haya sido de ayuda. Ya sabéis que si tenéis cualquier problema, cualquier duda, podéis preguntarme aquí o a través de las redes sociales y no dudéis en consultar con vuestro pediatra o el odontopediatra si tenéis alguna duda concreta con respecto al bruxismo en vuestro hijo. Nos vemos en el siguiente vídeo.